Et salut tout le monde, c'est Canou, je suis en compagnie de Skydred. Hello. Et on se retrouve pour une deuxième vidéo sur un coffret Ronflex V. Bon, je pense que la présentation a déjà été faite, mais on va quand même la refaire. Celle-ci, c'est la mienne. Celle qui était la première, c'était celle de Skydred, où on avait quand même eu du bon. Ça va encore, c'était léger, ouais. Mais on verra si celle-là a un petit peu plus de chance. On va dire qu'il y a pire. Il y a pire, ouais, c'est clair, il y a mieux aussi. Hein. C'est clair, ouais. Donc on va la déballer tout de suite et on se retrouve une fois que c'est fait. Et tout le monde, ça y est, c'est déballé. Hop là, je vais quand même vous présenter tout ceci. Bon, ça c'est la carte code. Et voici à quoi ça ressemble. J'espère que je vais pouvoir... Oui voilà, focus, nickel. Alors Ronflex V, la petite. Là je vais vous présenter son grand frère. Que je vais devoir mettre vraiment à l'horizontale pour que vous le voyez, parce qu'elle est beaucoup trop grande. Mode, je vais vous manger... Miam, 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 miam. Vraiment trop stylé. 220 points de vie. Soit de moi à côté. C'est parce que tu vois pas la caméra. Tu vois pas la caméra, c'est stylé. Et dedans, encore une fois, 4 boosters. Alors, il y a Évolution Céleste, Éclipse Cosmique, où il y a vraiment le Tortank, comme j'avais dit, tu me croyais pas. Elle est différente, tu vois. Ouais, Évolution Céleste et Voltage Éclatant, donc ça fait quand même du bon. Hop là, je vais les placer comme ceci. Et est-ce que je te laisse choisir la première? Non, vu que c'est ton coffret, je te laisse décider. Bah, je prends Tortank. Moi, De toute façon, j'allais dire ça aussi. Tu vas dire Tortank aussi? Je prends Tortank aussi. Obligé. C'est parti, je te laisse l'ouvrir. Je mets ça sur le côté. Et merci voilà. beaucoup. Hop là, ça, je te le donne. Ça part là. Hop là, comme ceci, comme cela. Wally walou. Et on est parti pour un Stalgamin. Tu veux pas dire la suite? Rocabo. Rocabo. Vivaldin. Teddy Ursa. Énergie Ténèbres. Jujube et Zuman Dresseur. Dresseur Résolution de haine. Pyronie, que j'adore, trop beau. Gringolem. Oh, j'ai spoilé. J'ai spoilé. On a Vibranif. En reverse. En reverse. Et... Oh, je te l'avais dit, c'était obligé. Solgano et Lunala. Oh, elle est trop stylée. Oh. Escouade. Oh, elle est vraiment belle. Lumière de la protectrice. GX. Elle est pas mal, hein. Vraiment merci mon cœur de m'avoir laissé choisir le bon cette fois-ci. Surtout que normalement c'était inversé. Ouais. Hein. Faut savoir que pour ceux qui savent pas, normalement le coffret là devait être à Skydred. Je me suis fait arnaquer. Et au final c'est tombé sur moi. Et franchement, vu ce que j'ai, je suis heureux. Bon là elle veut pas se... Elle reste floue. Voilà. Elle est vraiment trop stylée. Et vous verrez pas Skydred, mais elle est dégoûtée. C'est clair. Alors, quel tu veux ouvrir là-dedans? Évolution Céleste, celle-là. Ok, vas-y, prends. En tout cas, on commence avec du lourd, un peu comme la première vidéo. Merci beaucoup. Hop là. Par là, ça, par ici. Tu peux l'enlever. Hop, je vais l'enlever parce que je vois qu'elle est totalement dégoûtée. Merci beaucoup. Et on est reparti avec Culbutoquet, Granivol, Tilton, Zoruia, Exagel, Energio, Masque Spirituel, Chaz, Curiaigle, L'énergie, en reverse normalement si je ne me trompe pas, et la dernière, Tropius, qu'on a déjà eu dans le tout premier... Enfin, la toute première vidéo. Si je me trompe pas. Je crois pas. Je crois pas me tromper. Non, voilà. Non, on l'avait eu. Hop là, il en reste plus que 2, donc c'est à moi de choisir, je pense. Et vu que je suis gentil, je vais refaire comme le dernier coup. Ouais. Je vais laisser celle-ci. Et celle-là, tu peux l'ouvrir. Hop, je vais la mettre par là. Celle-là, je lui laisse parce que je sais qu'elle aime beaucoup. Merci. Hop là.
Faut pas que je perde le fil. Hop. Tac, tac, tac. Encore? Ah, il est beau. On l'a beaucoup de fois celle-là. Rocabo. Oh, Voltorb en dessin un petit peu. Je crois que je viens de... Je me suis spoilé, les gars. Je suis désolé, je sais que la fin est belle. Je sais que la fin est belle. Ningal. Eoko. Riolu. Energio. Canon. Terraclope. Zeblix. Alors là, j'ai Oh, Omascar. elle est belle, ouais. Mais là, derrière, je sais que tu vas être très dégoûté parce que moi, je me suis spoilé sans le savoir et j'ai vu qu'il y avait Astronel VMAX. Oh, elle est belle. Elle est magnifique, les amis. Punaise, t'as de la chance, hein. Ah là, j'ai vraiment, dans mon vraiment coffret. de la chance. Vraiment, merci de m'avoir laissé ton coffret. Je suis trop heureux. Je te l'avais dit, c'était sûr. Oh, la belle VMAX. Beaucoup trop stylée. En plus, à chaque fois, je le dis, mais je regarde tellement le retour de caméra quand je filme. Je l'ai même pas encore vu en vrai. De mes propres yeux, mais elle est vraiment trop stylée. Et ce qui laisse Skydread dépité. Non, ça va. Allez, c'est parti. Je te laisse faire la dernière. Je m'emballe trop un petit peu quand même. Et c'est parti. Comme ça. Tac, tac, tac. J'espère que j'ai... Oh. Ouais. Ah merde, encore une fois. Oula, Tac, tac. qu'est-ce que tu C'est nous bon. fais, là? Elle a pas voulu aller où je voulais. Et arrête de spoil. J'ai essayé de pas spoiler. Emolga. Chauve-sourire. Vas-y. Tournicoton. Elle est belle. Elle est belle, hein. Barpeau. Hippopotas. Très stylée aussi. Ah, énergie acier. Acier, ouais. Diamat. Pifeuille. Aquaquack. Ah, quoi. Chaz. En reverse. Et Colorior. À mon avis, j'ai dû me tromper sur cette dernière. Parce que Colorior... Ouais, Colorior... t'as un peu merdé, là. À mon avis, oui, elle a un petit peu... J'ai un petit peu loupé, je vais pas vous mentir. Je ne vois pas du Mais tout... la fin, elle est pas ouf. La fin est pas ouf. Mais en fait, il n'y a pas grand-chose de ouf, en fait, dans celle-ci. Non, dans celle-là, non. Et en fait, il n'y a pas... Après, tu peux pas tout avoir à chaque booster, hein. Ouais, mais alors, à mon avis, c'est peut-être la... Ouais, puis peut-être... Je sais pas vraiment laquelle qui peut être... Je crois qu'on est tombé sur un booster un petit peu... Pas terrible. Nul à yesh, comme on dit. Hein. Parce que vraiment, j'ai pas... Je pense pas m'avoir trompé. Je pense juste qu'il n'y a pas grand-chose. Mais bon, on a déjà eu deux avant qui étaient très très stylés. Je vais les rechercher, ils sont là-bas. Voilà. Les deux magnifiques sont ici. Je vais vous montrer un petit peu de plus près. Hein. Vraiment trop stylé les deux là. Surtout la VMAX, hein. Elle est vraiment très stylée. Moi, je préfère la deuxième. Enfin, Ah ouais celle-là. Ouais. Après, elle est stylée aussi. Hein. Ouais. Mais vraiment, moi, la VMAX, je la trouve vraiment très très belle. Donc voilà, ça donne ça. En tout cas, les amis, n'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu si vous avez aimé et à mettre en commentaire si vous avez aimé aussi. Je vous dis à la prochaine et salut tout le monde! Ciao!